See näitus sai ju alguse sellest, et kunstimaja kutsus resideeruma, kus ma olin poolteist kuud. Ja kohe alguses ma teadsin, et ma tahan midagi, mingit koostööd teha Ermiga. Ja Erm väga lahtsakelt lubas mul tutvuda nende kogudega. Ja see näitus tegelikult ongi sellest kogude avastamisest inspireeritud, et ma hakkasin peamiselt, tundsin huvi naiste peakatete vastu, mida on ka vitriinis näha, need on Ermi kogudest ja nendest mustritest ja tikanditest. Nii et joonistustel on need samad tikandid, mida vahel ma mõtlen isegi raske uskuda, et need on peaaegu üks ühele võetud, et sa vaatad siin nagu mingisugune Lõuna-Ameerika või mis iganes maailma otsast tulnud mustrid, aga tegelikult need olid ka meil siin täpselt niimoodi kasutuses, et selles mõttes see on nagu tehniline küll, võibolla sisulise poole pealt mind on alati intrigeerinud rahvuslikud mustli, või üldse ütleme rahvuslik kunst või rahvakunst ja võibolla need rahvarõivad on kõige sellisemad parimad väljendus või näited sellest žanrist. Ja kas samal ajal on mind nagu kuidagi häirinud võibolla ka selline konservatiivne ja üheülbaline nägemus või järelelu, ütleme siis nii, sest omal ajal, kui neid asju ikkagi kanti, siis need ei olnud kivistunud mustrid, mida me nüüd taas toodame, et kui me vaatame siingi kas või see pruuni näite puhul, see on ju puhas juugend, mis ütleb meile, et see on 20. alguses väga mõjutatud trendidest, mis tol hetkel olid, on ju, ja ma arvan, et see ei ole väga erinev võibolla ka Pariisi kübaratest, mida tol ajal kanti, et selles mõttes me näeme siin nagu pidevat sellist ajaga kaasas käimist ja võibolla ka omas suva, ma teen nii, ma teen teistmoodi. Ja ma tahtsin võibolla ka seda sama mängulisust tuua tagasi siis nendesse mustritesse. Ma olen teinud kõrvutuse selles osas, et siin on nende tanude kõrval ka jockstrapid, millele vist ei ole väga head eestikeelset sõna, mis on nagu meest aluspesu, võibolla sportlastele peamiselt loodud. Ja need siis on kaetud, kirjatud samade mustritega, mis ma leidsin tanudelt, mis on väga oskuslikult teostatud Virve Valtman Valtsoni poolt. Ütleme, tanud on niivõrd laetud aksessuaarid selles osas, et seda said ju naised kanda ainult siis, kui nad olid abielus. Ja nagu Andreas Kalkun sellest tekstis siis viitab, et oli komme, et visati nagu näkku see tanu naisele ja öeldi, et lõpeta unistamine, kuidas see oli, mõtle mehele või midagi sarnast. Et need jockstrapid võibolla siis toovad mõtted tagasi nendele soorollidele, võibolla ka nende muutumisele ja võibolla, jah, mida see üldse kujutab, mida tähendab olla mees, mida tähendab olla naine ja kuidas see on ajas ka muutunud. Mulle näidati kette reeglid, ütleme, et mida võid teha, mida ei või, kuidas teha, kuidas vaadata neid õrnasid objekte. Ja siis ma hakkasin lihtsalt, tegelikult ma ei teadnud, mida ma otsin, alguses kindlasti mitte. Ma hakkasin lihtsalt avastama neid karpe ja neid tanusid sealt siis välja tõstma ja vaatama, ka pildistama. Ja mul ei on nagu tõesti mingisugust konkreetselt ideed, mida nendega teha, aga see langes võibolla kokku koronaajaga, kus ma teadsin, et kui ma tahan nagu kunsti tegemisega jätkata, siis ma pean nagu, ma saan ainult endale tuginda ja ennast usaldada. Igasugused võibolla varasemalt ma olen harjunud töötama suurtemate kollektiividega, siis ma mõtlesin, mida mina saan nagu teha ja mida ma oskan. Ja võibolla see on ka põhjus, miks see lõpuks leidis väljundi sellises väikse formaadilises joonistuses. Ja mis oli ka väga tore, sest kui ma olen vahel vaadanud oma kolleegide tööd, siis ma olen nagu tunnud puudust ise oma loomingus värvide kasutamisest ja siin sai tõesti, see on nagu selles mõttes mingi värviplahvatus, et
kõik need kokku panna ja nagu see oli väga loominguline ja lõbus protsess. Et selles mõttes see ERM-is käimine poolteist kuud oli piisav, et aasta aega nagu selle järel lainetusena nagu töötada.